et Paidel keskvälja on üsna palju mehi ja näeme Artjunin tuleb järjekord taas kord tõesti on järjepa Alliku läheb nüüd siin see pandu ja Alliku lööb, aga seal toob ära vall selle ja siis veel Ustaal päästab puusse viest selle pandu. Kohtliku peale löögi sooritab ja väga, väga hea tõrje ära vaad palju. Veel läbi ja mööl lööb turga lööb kõline läbi minek kui taas mööd on paljaks mööli jõudnud täna ma arvan, et ole kõige rohku kaul par mööli teemelo Valgo ja tema vaatas palju tõrjub turga lööb Hästi mängivad ja tekib seal võimalus. Kui värahuvad, siis teen pall. On olukorra ekideerim. Ja nüüd on kõige poolse näeme, et see sunnud võib. Näeme kohti. Tänne varel. Tuleb seal kodnaku ja aga lõi. Ja lõi on siia värahuvad ära. Toimimast on nii kaotus kätte. Aga kohe tükkaga. Sööd saab läbi sööd ning tuleb palju hästi vastu ja tõrjub selle läbi see löögi. Läbi see ei saa ootama ja mõtlema ja nüüd on kaugelt veel löök. Aga selle endab üle värava. Proovi ette. Ingutama. Väiselt päästi. Ja suureb ära ne löök ja palju. Ja Tuleb läheb, tuleb läheb, tuleb läheb, tuleb läheb,
So I lift my feet off the ground and I'm gonna walk by.
don't get caught in the old fly trap. Run away, never come back. No way, I'm going down like that. No, no, run away. No, I can get caught.